Grandes problemáticas se han originado a través de la evolución del ser humano. Con la implementación de la industria y el crecimiento de la población, aumenta el consumo del agua, produciendo inconformidad en la calidad de vida de las personas. Muchos países con problemas de escasez están replanteando el papel del agua lluvia, pasando de considerarla un desecho a considerarla como un recurso capaz de abastecer varias de las actividades diarias. A partir de sistemas de aprovechamiento y uso de agua lluvia, se da paso a la conciencia del uso, conducción y almacenamiento de agua lluvia, y de esta manera se amortigua la demanda requerida basándose en la recolección del agua lluvia, en modelos de vivienda urbana, rural y en regiones donde no se cuenta con gran cantidad de agua por falta de precipitaciones y ausencia de acueductos. En la actualidad existen diversos sistemas para el almacenaje de agua lluvia o agua potable, dentro de los más convencionales como el tanque de retención en mampostería o sistemas más novedosos. Dentro de estos sistemas se encuentra el sistema Aquacel de PAPCO, el cual permite reutilizar y reciclar el agua lluvia que posteriormente se puede disponer en sistemas de riego, de limpieza o en aparatos sanitarios. El sistema Aquacel, la celda de retención de agua, almacena agua en el área donde se precipita para luego ser absorbida dentro de una estructura formada por las celdas Aquacel, como se muestra en la figura. Se infiltra en el suelo o puede ser retenida por un tiempo antes de ser descargada en el alcantarillado, o en otros casos se utiliza como reserva para luego ser reusada en actividades de riego, limpieza, red contra incendios, entre otras, o con algún tratamiento como agua potable. Las celdas Aquacel cuentan con unas dimensiones de 1 metro por 50 centímetros y 39 centímetros de alto. Estas tienen la capacidad de contener hasta 185 litros de agua cada una, las cuales cuentan con la salida a un tubo NovaFort de 6 pulgadas de diámetro. Proceso de instalación. Primero se realiza la excavación de acuerdo a las dimensiones requeridas. Se vierte y se compacta la grava para filtros y posteriormente la arena. Segundo, se coloca el geotextil PAPCO no tejido en el fondo y cubriendo las paredes laterales. Tercero, sobre ese geotextil no tejido NT2500 se ubica la geomembrana PAPCO de polietileno de alta densidad de 30 milésimas de pulgada, realizando termounión entre las diferentes tiras. Cuarto, se instalan las Aquacel PAPCO, las cuales deben ir ubicadas en paralelo, enganchadas horizontalmente por clips conectores, y en caso de requerir varias capas de Aquacel son necesarios los pines para enlazarlas. Quinto, una vez colocadas todas las celdas, se envuelven en la geomembrana alrededor de las Aquacel y se realiza el sellado por termounión de acuerdo a las recomendaciones de Geosistemas PAPCO. Igualmente se cubre con el geotextil instalado previamente, dejando un traslapo de mínimo 30 centímetros. Sexto, para prevenir la colmatación del tanque y reducción de su capacidad, antes de las entradas al sistema se debe instalar un desarenador. Séptimo, por último, se rellenan los laterales con arena y se compacta. Otro sistema de recolección y reutilización de aguas lluvias es el sistema PETAL, planta de aguas lluvias. Este sistema funciona a través de la separación de sólidos, purificaciones químicas y filtración del agua recolectada, para obtener como resultado final agua limpia y potable, proveniente de precipitaciones naturales que no generan costo alguno. Este sistema PETAL es una nueva alternativa para potabilizar el agua lluvia. Este sistema es ideal para procesos industriales que usan agua de la red pública,
pues ofrecen la posibilidad de contar con el recurso hídrico sin malgastar el agua potable. Esto en caso de que la red pública suministre dicho tipo de agua y aportando a la viabilidad financiera de los proyectos. Algunas de las aplicaciones en las que el agua lluvia tratada puede ser usada son abastecimiento de redes contra incendios, descargas de sanitarios, actividades de aseo, riego de jardines y sembrados, procesos productivos y también para el consumo humano. Los aspectos para tener en cuenta en este sistema de aguas lluvias son: primero, la zona donde se instala. Se deben hacer estudios previos de pluviosidad para dimensionar el sistema. Las precipitaciones son diferentes en cada región. Segundo, la recolección de las aguas. Los techos, tejados, canaletas o tuberías que se usen para el recaudo deben tener un diseño eficiente que permita maximizar la captación del recurso cuando llueva. Tercero, el almacenamiento. El espacio en el que se reserve el agua debe ser de buena capacidad, pues deberá permitir aprovechar los momentos de lluvia que en algunas zonas pueden ser escasos. Cuarto, la distribución. El diseño de las redes debe ser adecuado a las necesidades o aplicaciones en las que se va a utilizar el agua tratada. Las PETAL diseñadas, fabricadas e instaladas por Ingeaguas permiten realizar los procesos simples y compuestos requeridos dependiendo de la destinación adoptada, tales como neutralización, filtración simple, filtración compuesta y desinfección. Funcionamiento de la planta de tratamiento de agua lluvia. El agua lluvia proveniente de los techos es recolectada en un tanque, a partir de la cual es bombeada a las PETAL, la cual puede contener 1 o 2 unidades de filtración y 1 o 2 unidades de inyección de químicos, neutralizante y desinfectante, dependiendo de la destinación del agua lluvia después de tratada, es decir, si será agua potable o será agua segura. Finalmente, el agua lluvia tratada es conducida al tanque de almacenamiento final, a partir del cual es conducida a presión de gravedad al consumo adoptado. Beneficios de las PETAL. Estos sistemas de aprovechamiento de aguas lluvias otorgan alto puntaje para la certificación ambiental internacional LEED. Los sistemas se convierten en activos ambientales. Disminución del consumo de acueducto en épocas de lluvias. Ahorro en agua y alcantarillado municipal. El costo del metro cúbico del sistema de aprovechamiento de aguas lluvias es inferior a 300 pesos en comparación con el costo del acueducto municipal, que puede ser aproximadamente para el sector comercial de 3.500 pesos metro cúbico. El proyecto nacional que escogimos, el cual adopta este sistema de Acuacel Papco, es el Parque La Colina Centro Comercial, el cual es parte del grupo Parque Arauco S.A., que cuenta con un diseño moderno y ofrece a sus clientes un mix comercial único, en el que se destaca una tienda departamental de 1.500 metros cuadrados, marcas semianclas, un bulevar gastronómico, plazoleta de comidas, cines y juegos. Parque La Colina ha recibido reconocimientos internacionales como ser el primer centro comercial en Bogotá en recibir la certificación LEED Gold, otorgada por el US Green Building Council a construcciones sostenibles por la utilización de sus recursos y aprovechamiento de estos para mitigar los impactos ambientales. Desde la etapa de diseño de Parque La Colina se fijaron altos estándares de sostenibilidad para el proyecto, entre estos aprovechamiento de aguas lluvias para el abastecimiento de sistemas sanitario y riego de jardines, diseño bioclimático que permite la ventilación natural para espacios comunes, evitando el uso de aire acondicionado, diseño de paisajismo y espacio público, usando en su totalidad especies nativas, lo cual brinda mayor bienestar para la recreación y el disfrute de sus visitantes. Parque La Colina cuenta con 3.000 metros cuadrados de jardín vertical, extracción anual de 6.900 kilogramos de CO2, genera anualmente 5.100 kilogramos de oxígeno y aprovecha
2.600 metros cúbicos de aguas lluvias. A continuación les dejamos un video el cual muestra cómo el sistema de Aquacel de Pafco es integrado al Parque La Colina. El manejo sostenible de aguas lluvia en el centro comercial Parque La Colina en Bogotá. El Parque La Colina está ubicado en el barrio Colina Campestre de Bogotá. Cuenta con un área comercial construida de 64.000 metros cuadrados, con 3 niveles de construcción, 3.000 parqueaderos distribuidos en 4 sótanos, tiendas por departamentos, plazoleta de comidas y zona de juegos, entre otros. El proyecto involucra un parque de sesión de más de 13.000 metros cuadrados que busca convertirse en un pulmón para el sector. La compañía chilena Parque Arauco designó a la constructora Colpatria su ejecución y a la empresa Gutiérrez Díaz el diseño y la interventoría. Pafco participó en este proyecto con el diseño y construcción de 2 tanques de reuso de aguas lluvia provenientes de los 33.570 metros cuadrados de cubiertas y zonas duras del centro comercial. Actualmente estamos construyendo el sistema de drenaje de Aquacel de Pafco, el cual va a ser una innovación para el centro comercial, por lo que permite reciclar y reutilizar las aguas lluvias, las cuales se van a utilizar en los orinales, y aproximadamente se va a ahorrar o se va a reutilizar el 40% del agua que estaría proyectada para fines de servicios sanitarios. La instalación del sistema requirió de cerca de 1.900 unidades de Aquacel. Con Aquacel Pafco, el sistema urbano de drenaje sostenible SUDS permite un manejo eficiente de las aguas lluvia, ya que posibilita mantener el equilibrio hídrico en las ciudades al propiciar su infiltración pese a la creciente impermeabilización de las superficies urbanas, y también permite el aprovechamiento de estas en usos dentro de las edificaciones donde no se requiera que el agua sea potable. El sistema fue diseñado con los más altos estándares de tecnología europea.